Ke a le dumedisa bana hohle mo le bohileng ena tshebeletso le hona teng. Ke dumedisa le babohi bohle batshehetsi ba Sesotho Sermons and Programs. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke Rakgadi Mamojela Selebalo. Ke le dumedisa ka lebitso le leholo la mmoloki wa rona Jesu Kriste. Metswalle ya ka he letsatsing la kajeno re qala ditaba tsa rona ka thapelo. Ra tseba hore ha e se mokgwa ke molao, mme jwale he re tla inamisang dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a leboha poloko le paballo ya hao. Re a o leboha Jehova ka mpho e kgolo ya bophelo ho fihlela letsatsing la kajeno, letsatsi le halalelang la Sabata. Re tlohella tsohle taolong ya hao jwale ha re tlo qala thuto ya rona re le bana. Morena re kopa o nke taolo, re tle re utlwe, mme ntate re tle re etse ka yona ka lebaka la Kreste Morena, ha o be jwalo, amen. Metswalle ya ka he letsatsing la kajeno ditaba tsa rona re tla di fumana bukeng ya Mateo kgaolo ya 4. Re tla bala temana ya 18 le tse latelang. Jwale he metswallenyana ya ka, ke kopa re tle re qale ka pale e kgutshwanyane e ipatisitseng le ditaba tsena tsa rona. Re a tseba hore hona le batho beo reng re ba bone ba tjheha ditlhapi. Hona le batho beo reng re ba bone ba le matamong Estana le dinokeng ba ntse ba tjheha ditlhapi. Mme he metswalle ya ka, ke kopa hore ka potso ya ka le tle le arabele batswadi mono hae. Le nna le tla nsebela le tlo ntjwetsa hore na taba ena le utlwisisitse hantle na. Hana ha re tjheha ditlhapi re sebedisa eng? Ha re tjheha ditlhapi ho na le dintho tse pedi tseo re di sebedisang. Tjhe, mohlomong haeba ho na le tsebo eo le nang le yona, le tla nsebela he metswalle ya ka hore rakgadi re sebedise ho hong ho itseng. Nna ke tseba tse pedi. Ke tseba ha re tjheha ditlhapi re sebedisa letloha, ebe e nngwe hape ke sefe. Sefe teng e tjhehang ditlhapi, ke bua Sesotho. Jwale ke a kgola ha re e bua ka puo e nngwe ya sejatlhapi ke net. Re tjheha ditlhapi ka net. Mme re a tseba hore ho tjheha ditlhapi ka letloha le ho tjheha ditlhapi ka net ho betere keng? Hore re tle re tshwase haholo ke ho lahlela nete ka hara metsi moo re tsebang hantle hore re fumana ditlhapi teng ha re se re tjheile. Jwale he metswalle nyana ya rakgadi, re a tseba hore ha re lahlela nete ka metsing, nete e tla e nkile hohle ho e fumanang ka metsing. Ha e tlo tla e nkile ditlhapi fela, nete e tla e nkile ntho nngwe le nngwe e tla be e dumetse ho kena ka hara yona. Ha re hula e tla tla e tshetse ntho nngwe le nngwe e tla be e fumane ka tlasa metsi ka mona, ka moo re neng re tjheha ditlhapi ka teng. Mme ha o le motjhehi wa ditlhapi, jwale o hula nete ena, o e beha ka thoko ho letamo kapo ka ntle ho noka, o phuthulla, o sheba ka hare, o tlo bona hore ka mona ke tla ke tshwasitse dikakana, ke tshwasitse makgala, ke tshwasitse mekudubete, ke tshwasitse dintho tsohle, empa le ditlhapi di le kae? Di le teng. Jwale he metswalle ya ka, nna ebe ha o so tshwasitse dintho tse kaofela dikopakane ka moo, o tla jara nete ya hao kapa o tshele ka moo ka serotong sa hao, o ye hae. Ha o fihla hae, ebe o fihla o hadika fela kapa o fihla o braya fela, o sa kgetha. Tjhe, metswallenyana ya ka, seo re se etsang ke hore re tlo kgetha, hobane seo re neng re se hloka mona sepheo sa rona ke hore re fumane ditlhapi. Mme seo re tlo se etsa ke hore re tlo kgetha dikakana, re di lahlele kwana, le makgala re a lahlele kwana, ebe ditlhapi tsona di sala di le ka serotong, e leng sona seo re neng re se hloka rona batjhehi ba ditlhapi. Mme pale ena ya rona e ke lefang yona e kgutshwanyane e fella mono he metswalle ya ka. Lebaka la ka ke lena, ha re bala mona temaneng ya 18 ho Mateo kgaolong ya 4, yona e re fela Jesu o bitsa batshwasi ba bane ba ditlhapi.
Ho thwe ya re ha Jesu a sika le letsha la Galileya a bona bara ba babedi ba motho, Simon ya bitswang Petros le Andreas ngwanabo. Ba ntse ba akgela letloa letsheng hobane e ne e le batshwasi ba ditlhapi. A re ho bona, ntsha le morao, mme ke tla le etsa batshwasi ba batho. Hang ba tlohela matloa a bona ba mo latela, hobane hoba a fetele pele a bona bara ba bang ba babedi ba motho, Jakobo mora Sebedia le Johanne ngwanabo, ba ena le ntata bona Sebedia ka sekepeng. Ba ntse ba lokisa matloa a bona, mme a ba bitsa. Hang ba tlohela sekepe le ntata bona, ba latela Jesu. Ditemana tsena ke kopa re felle mona temaneng ya 22 metswalle ya ka. Ditaba tsena di hlakile haholo tseo re di balang mona, hore ntate Morena Jesu itse ha fumana banna bana ba ntse ba tjheha ditlhapi, yaba o re ho bona, ke tla le etsa batshwasi ba batho. A ba tlohedisa ho tjheha ditlhapi, a re ke tla le etsa batshwasi ba batho. Mme re a tseba hore ha re ntse re theoha re bala ditemana tsena, ho na le moo Morena Jesu a ileng a thusa barutuwa ba hae ho tshwasa ditlhapi tse ngata. Ba qetile bosiu bohle ba ntse ba lahlela letloa, empa ba sa fumane letho. Ha ke re ra tseba, empa itse ha a fihla a re akgela letloa, yaba letloa ebile le hana ho huleya ke ho ingwelwa ke ditlhapi. Jwale he metswalle ya ka, mona moo re fellang teng ditemaneng tsena, re rutehile hore Morena Jesu o etsa batho batshwasi ba batho, e seng batshwasi ba ditlhapi fela. Lebaka la ka ke lena ka taba ena metswalle ya ka ya ditlhapi. Haeba Morena Jesu o re entse batshwasi ba batho, e le hore le mehleng ya kajeno ba Kreste ba baholo le ba banyane ba lekanang le rona, ba lokela ho tshwasa batho. Ha ke re ba lokela ho tshwasa, le lokela ho tshwasa metswalle ya lona kwana sekolong, ba tsebe ka Morena Jesu. Ha ke re ba tsebe hore o ya tla. Ha ke re metswalle ya ka, ba tsebe ka lentswe la ntate Modimo, ba tsebe molao wa ntate Modimo le ba neng ba sa o tsebe, e le hore le tla be le batshwasi ba batho. Mme ka ho etsa jwalo, ntate Modimo o tla thaba haholo. Lebaka lena le ditlhapi he metswallenyana ya ka, ha re sebeditse hantle, re sebeditse ka thata, Morena Jesu mohlang a tlang, o ntse tlo fihlela ho na le batho ba iphapanyeditseng lentswe la hae. O ntse tlo fihlela ho na le batho ba hanang, ba thatafaditseng dipelo tsa bona, ba hanneng ho utlwa lentswe la ntate Modimo. Jwale he metswallenyana ya ka, seo re lokelang ho se etsa ke ho utlwa. Lebaka la ka ke hore Morena Jesu o tlilo kgetha makgala, dikakana, dimankurubete, a di lahlele kwana, ebe o nka ditlhapi o di kenya ka serotong, ebe jwale he ha etsa jwalo, o tla ba kgetha ba babe ho ba batle. Ka puo e nngwe, ha koro le mofoka di hotse mmoho metswallenyana ya ka, ha di ntse di hola di sa le nyenyaneng, ha ho bonahale mofoka, ha ho bonahale le koro, empa ha di se di hodile, ho bonahala koro, ho bonahala le mofoka. Mme ha di se di polwa seotlong, ho a hlaka hore mofoka ke ona, koro ke ena, mme ho a kgethwa. Ha ho polwe fela, ebe mofoka o tla lahluwa, ebe koro e tla kenywa ka sesiung. Hobane re lebelletse ho tla ho Morena Jesu. Re lebelle he hore metswalle ya ka, rona re tla ba ditlhapi, re ske ra ba makgala le dirorwana, re tla ba koro, re ske ra ba mofoka. A ke re jwale he re tla tseba ho bona mmuso wa ntate Modimo. Metswalle ya ka, thuto ya letsatsi la kajeno
e fella hona mona ke a tseba hore le ne le theile tsebe le mametse ka hloko ha rakgadi a le fa ditaba tsa bohlokwa mme he re taba tse tsa rona re tla di feletsa le ho di kwala ka thapelo ha re kwaleng mahlo he metswalle ya ka re inamiseng dihloho thapelong. Ntate Modimo re a leboha re leboha poloko le paballo ya hao Jehova hape ho fihlela letsatsing la kajeno mme ntate re leboha seo re katang ho se fumana e leng thuto ya rona re le bana mme Modimo wa rona ya nang le matla re a tseba hore e wetse mobung o tla e medisa ebe e ya hola. Ntate re a leboha re beha tsohle taolong ya hao ka lebaka la Kriste Mmoloki ha ho be jwalo amen. Mme he metswalle ya ka